Kedamtang Phaikuni niphai 5 arni Karbi People's Hall Taralangso along Karbi Lo Charli Jutang Ateran atum pen ingdeng throk Inter College ketalonji aphan kachingvaipon. Karbi ajutang jubat lapen nim rokom pindeng sumpot Karbi ove kimi mate non kethormi riso ejang college along kecharlibom ariso ejang atum ta emethang pindeng lapen culture cherai thipsi somindar arat aphan ta Karbi ta khei kangthim pu kachepachiniji ke pindeng sumpot jutang jubat henlo. Lasi Karbi Anglong arlo college kecharlibom riso ejang chingrumsi KLJA asong kedamtang 2016 aningkan amahang patheklo. Lasonsi Karbi khei jutang apharman aningkanvang Inter College ketalonbom vangbomsi pining 2022 apharman ingdeng throk Inter College ketalonponji aphan Karbi Anglong arlo college along kecharlibom riso ejang aphan KLJA along bangphu kimi kepon padosi kechengsi apharman Taralangso Karbi Cultural Society asaihem along kachingvai padopon. Chingvai chingsai chethan chepare amei along meiphu KLJA Sinja Tisso, kongchunbang KLJA Akash Rongpi lapen klembang KLJA atum chetongdunsi ardi pidun. Charli Jutang Terang kechengsi amei lo. Ante bangso amei along nelitum Karbi Lo Charli Jutang Terang along akimi amember ta kepon. Lapen non kevangji All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition bangso ajai mek mate bangso program non kevangji aphan pini tame chingvai chingsaipon. Si arni abangke nelitum pini jongponlo, December 8, 9, 10, 11. Pen adim abangke dak Diphu along lo. Si adim abangke non mat kejongjilang, kebiji adim abangke sita kebi abangke Diphu lo. Si pini abangke nelitum bangso amei kebi abangke lalo. Itum Karbi Lo Charli Jutang Terang atum kemang lalo, ansose university, lapen te college, lapen te penang an lo charli abangphu bangphi atum aphan cultural aputhak ansose kepangthurponji abang, laso akemang pensi pini bangso amei ta padoponlo. Si nelitum akemang lalo, ansose lo charli atum tame jutang jubat chetengne nang, lapen te elam eki chetengne nang, laso aphansi nelitum pini amei abang ta bangso pini dengponlo. Pini lahelo nelitum penang an ke ingdeng throk lo, bangso Inter College kebi, lasi penang an kebi abang nelitum penang an kechetheklonglo nelitum Inter College kebi abangke. Penang an a college riso ejang atum penang an methang elam kita chetheklong lapen te pindeng sumpot tame penang an chingthanglo, kelun kekan tame methang jutang jubat penang an akethek atum ta dolo. Si nelitum ansose pachingthurponji aphan nelitum bor-iponbomlang, lasi bangso along nangkacherap nangchetongdun labangke itum jutang asong mate KCS ahin tame nelitum aphan penang an ho-or lapen te bidi suri nangpidun. News report, Karbi Anglong Live.